Ɛ ner malkä, ɛ ner malkä wëë kɛ Nuäärä diaal tin kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 4 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö ɛnɔ ɛ pay 5 ɛmɛ ti kɔn thi̱nɛ ruɔ̱n 2025. Tëëkɛ jɔw mi go̱r nɔ dee yɛn a liŋ mi very important mi go̱r liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Okay, ɛn pay 5 ɛmɛ mi ti kɔn thi̱nɛ. Pay 5 ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi puɔ̱r kɛnɛ bɛl kɛ jɛ ɛn tämɛ. Kä piɛth kɛ bɛl kɛ jɛ rɛy dhuaaran kɔn ɛ ti kɔn cual kɛ Nuäärɛ. So kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ti kɔn thi̱n ɛn tämɛ kɛ ɣöö piny wëë kä ruel, ɛ ruel ɛn tämɛ ŋotdɛ ŋot tɔt ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ ti na ɛ ruel ɛn tämɛ. Ɛ gua̱a̱th mi piɛth kɛ bɛl ɛn tämɛ lo̱ piɛth kɛ bɛl kɛ ɣöö bɛl tɔ̱ kɛn ba kulɛ wä cam kɛ pay 7 mi wä kɛ pay 8, pay 9 wä pay 10 ba kɛ cɛc. So yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ ruac ɛmɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na pur kɛ bɛl. Mi ti gua̱a̱th ɛ daan ɛn thieek kɛ ka̱a̱k go̱o̱r ɛn ɣöö bi wä rɛy ka̱a̱k bi wä pur ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ daan ɛn la kuän la ja̱ rial kɛ kä thi̱n. La kɔn ɛ ruac ni ciaŋ ɛn ɣöö nɛnɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bëë lɔrä baaŋ ɛ thil la̱t. Ca lat ɛn ɣöö ji̱n bi lɛt ɛ bi leth bi jɛ kɔn gi̱th bi kuän bi kulɛ jek. But mi ci kɔn lɛt thilɛ mi banɛ cam kä thilɛ mi banɛ jek so ɛ la̱t. Go̱rɛ bia ti̱i̱ kɛ tha̱a̱ŋ wɛrɛ wä lɛt ji̱ ram ɛmɔ. Okay. Go̱rɛ bia ti̱i̱ kɛ tha̱a̱ŋ wɛrɛ wä lɛt. Right now secret jɛnɛ. Okay. Liɛn a nɛn ciaŋ lan tekɛ social media. Why? I'm working, dunɛ la̱t. So mɛni ji̱n, please pay 5 ɛmɛ, wer puri, wer pur kaadu. Okay? Pur kaadu. Right now mi ciɛ nɛn cä bath mɛth kä social media, yes, cä wä lät. Lät nɛn. So bä ben, bä nyɔk jɔɔc, bä lɛ wä lät nyɔk. So lät nɛn na, please let work. Ca rɔ̱dan encourage, cuɔm ni rɔ̱dan, wanɛ lät lanɛ. Ŋa̱c jɛ pa̱ny ɛn ɣöö ti rik ti kɛ rɛy dhuaaran. Ko̱r di̱i̱t ɛ tuɔɔkɔni nakä kɔn ni ciaŋ ɛ Ja̱a̱ŋ, Tɛɛt, Murle, Anyuak. Ɛnɔ thil diaal ɛ ti kɛ nyiŋ Kuɔth. But canɛ lät bä thi̱n. But tam ti kɔn thi̱n ɛ pay 5 ɛmɛ ɛ pay puɔ̱r. Ɛna pur kɛ bɛl. Ɛna pur kɛ bɛl ɛ ti kɛn bi kulɛ wä ciɛk ba kulɛ wä cam kɛ pay 8, pay 9 ba kɛ cɛc wä kɛ pay 10. So canɛ jɛ go̱r nɔ banɛ piɛth ɛn tämɛ kɔn bëëlɛ la piɛthɛ la tëëkɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k, pɛth da̱ŋ diɔ̱k kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ nhiam bɛ piith ba jɛ cɛn tämɛ mi ca jɛ lath rɛy muɔ̱n wal dee tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ni̱n ŋuan dee kulɛ piɛr kiɛ derɛ kulɛ bɛ raar. Ɛnɔ derɛ mun derɛ jɛ, derɛ muny derɛ jɛ rɛɛt dee jɛ nɛn. So kɛ kɔr juɔkä juɔkni rɔ bɛ di̱t ba bi taŋni bɛ wä kɛ mi bumɛ ɛnɔnɔ. Gua̱th dan ɛn cɛ ku wee wä nhial cɛ cop kä pay 6 wä pay 7 bia nɛn bɛ gaany, bɛ kiɛ bɛ cual kɛ kuɛr cɛcni ɛnɔ kiɛ bɛ gaany bɛ jɛ kuɛr ɛnɔmɔ all that bɛ kɛ la̱t. Mɛn yɛ bɛ tekɛ duul mɛn mɔ bɛ wä ciɛ kɛ pay 8 ɔ kiɛ pay 9 gua̱th mi. So denɛ jɛ la̱t tämɛ ɛ tam kɛ kui̱ puɔ̱r nyuɔth ni jɛ yɛ ɣöö ni ɣöö pɛth kɔn la na pur kɛ kɛ ɛ jɛn pay 4 bä pay 5, special pay 5 ɛn tämɛ ɛ jɛn tam dan kun a la pur kɛ jɛ kä piɛth kɛ bɛl kɛ jɛ. Ɛnɔ tha̱a̱ŋ nath wä kɛ piɛth ɛn tämɛ rɛy rolan kɔn i̱ kɔ la Nuɛr. So ni canɛ jɛ la̱t. Canɛ lɛt, okay? Let work. Nɛy ti wek nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ thilɛ gua̱th dan ti thi̱n thilɛ jɛ riɛk. So deri lɛt. Okay? Deri gaat deri lɛt ikä, deri dhɔrun deri lɛt ikä, deri wecdu deri lɛt ikä. So let work, okay? Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin te kä Western world, okay, tin la wä lät gua̱th ni ciaŋ kɔth lät yɛn thilɛ yɛ ka̱a̱k ba nɛy ti kɔn te dee wi̱c go̱r kɛn ka̱a̱k. So di yɛn ruac kɛ bɔni kɔn nɛy ti la kɛn duɔr kɛn a go̱r mi dee raan dee cam nɔ ko puɔr bɛ jɛ mɛth. A nyɔk gua̱th mɛn tämɛ mi ci raan ci pur kɛ ka̱a̱k kɛ pɛth in bɛ la te diɛn wiak kɛ bɛl in kɔ la bɛl te thi̱n la cua nyuɛɛkɛ ni bɛl, okay? Many tap wac ba cu cam gua̱th bɛ te dun bɛ kɛ bɔ mɛn yɛn nɛy diaal kɔn tin la yio̱w ɛ thop. Moc kɛ ji̱ piɛny moc kɛ yio̱w la te dun la kɛ bä kɛ bi kuän bɛ te wanɔ. But mi ɛ cup kä pay 10 nɛnɛ, pay 11, pay 12. Ɛnɔ pay 11, pay 12 dɔ̱ŋ ji̱n dee yio̱w thi̱i̱n ɔ moc nakɛ duɔ̱r. But gua̱th ɛmɔ kɛɛliw la bɛl ti la kɛn a cover kɛɛliw. So jɛn an go̱rɛ dee nyuɔ̱th yɛ ɛn walɛ kɛ pay 5 ɛmɛ kɛ tuk pay 5 ruɔ̱n 2025 ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ puɔ̱r ɛn tämɛ kɛ ɣöö na kä ruel ɛn bia te mal.